Nginibingelele babukela emakhaya, nibingelela Indlovu Digital Film Production. Bengicela nje mawusaqala ungena leli khaya, bengicela nje ungipressele usubscribe bese uyakhomenta. Namhlanje ngilethele indaba iphelele. Sanibonani bafowethu kunjani? Uzikode lokhuluma isibhakabhaka senyanga ingunguluzane yavamisa ukungunguluza abaningi umthunu kwenhliziyo zezinyanga enenhliziyo ezimbi iphunga nomzondo enilukela noma ngabe yiphi inyanga enenhliziyo embi. Feza laba ubheka ikhanda kanti ingozi ngemuva. Wahleka omunye zenza umngane namhlanje kwathi ukubala inhliziyo yakhe uqala. Sikhohlakala indini zinja ziyamkhonkotha makuthiwa zimlume vele zimnqanqathe nje. Bafowethu sila eJimmiston Park Center. Njengoba sikhulumile bafowethu ukuthi kena namhlanje zobe ikhala sikhangaza sikhankazela umkhonto wesizwe. Ngiphethe uGotole president yamatekisi ngiyamazi Gotole sawubona baba Sawubona bhuti omdala kuyaphileka baba isizi mntababa uyaphila bhuti omdala ngiyaphila bhuti futhi ngicela utshela abantu ukuthi kwenzakalani la uzokwenzani president sanibonani wengane zakwethu uGotoleke lo niyalwazi udaba ngane zakwethu sila eJimmiston Park Center Park Center yes la kugqishe khona umkhonto wesizwe ila sotshela khona abantu ukuthi sicela abantu bevotele umkhonto wesizwe ngomhla ka-29 ngoba yilona qembu elizotakula umuntu omnyama ukuthi emfulekweni alikho elinye mawushiwe leli bhasi ngeke uphinde ulithole elinye njengoba seshilo-ke uGotole bafowethu president wamatekisi niyamazi nonke all over the world niyamazi ukuthi uGotole this is the president wamatekisi Santakwe iyamazi osise bayamazi Faradeke iyamazi everywhere uyaziwa uGotole bafowethu sengithi mina kuphela saka-29 May kodwa umkhonto wesizwe amsazi-ke laba beyelo siyabarejista ngomhla ka-28 ngiphethe umbetshe sho wenzeni umbetshe wenzeni umbetshe sanibonani nje sanibonani bafowethu sewonakele sisendaweni yesigameko yikampani sokunjalo ngaloyo leyasuku ngeke ngisalusha athi wenzeni umbetshe kunjalo bafowethu bafowethu umbetshe uzongena manje estate cela ukuthi nimbheke ambehle wonke South Africa ningizimu bhekane Jimmiston sekunjalo Inhliziyo yami ibuhlungu mangikhumbula izinto ezendlulayo. Inhliziyo yami ibuhlungu mangikhumbula izinto ezendlulayo. Inhliziyo yami iyalala mangikhumbula izinto ezendlulayo. Mina ngasoyilubala luthutho. Mina walokumbisa ngendwana yakho andinazana nengqondo walokumbisa ngendwana yakho andinazana nengqondo walokumbisa ngendwana yakho andinazana nengqondo walokumbisa ngomngane wakho mkhulu andinazana ngaqokile walokumbisa ngomngane wakho mkhulu andinazana ngaqokile walokumbisa ngentwana yakho andinazana nengqondo hey abantu besibhedlela umuntu othinta umuntu intwana mbiza